Cantique des Cantiques, chapitre 5. Que mon frère bien-aimé descend dans son jardin, qu'il mange de ses fruits. Je suis entré dans mon jardin, ma sœur, mon épouse. J'ai récolté ma myrrhe et mes parfums. J'ai mangé mon pain avec un rayon de miel. J'ai bu mon vin et mon lait. Mangez, ô mes amis, buvez, mes frères, et enivrez-vous. Pour moi, je dors et mon cœur veille. C'est la voix de mon frère bien-aimé, il heurte à la porte. Ouvre-moi, dit-il, ma bien-aimée, ma sœur, ma colombe, ma parfaite. Ma tête est pleine de rosée et mes cheveux humides des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la revêtirai-je? Je me suis lavé les pieds, comment puis-je maintenant les salir? Mon frère bien-aimé a passé la main dans l'ouverture de la porte, et si près de mon bien-aimé, mes entrailles ont tressailli. Je me suis levé pour ouvrir à mon frère bien-aimé. Mes mains ont distillé la myrrhe, mes doigts ont rempli de myrrhe la poignée du verrou. Et j'ai ouvert à mon frère bien-aimé, et mon frère bien-aimé n'était plus là, et mon âme était défaillante pendant qu'il parlait. Je l'ai cherché, et ne l'ai point trouvé, je l'ai appelé, et il ne m'a point entendu. Les gardes m'ont rencontré en faisant la ronde dans la ville, et ils m'ont battu et meurtri. Les sentinelles des remparts m'ont dépouillé de mon manteau. Fille de Jérusalem, je vous adjure par les puissances et les vertus des campagnes, si vous avez trouvé mon frère bien-aimé, que lui direz-vous? Dites-lui que je suis blessé d'amour. Qu'est donc ton frère bien-aimé auprès d'un autre frère, ô toi belle entre toutes les femmes? Qu'est ton frère bien-aimé auprès d'un autre frère, pour que tu nous adjures ainsi? Mon frère bien-aimé est blanc et rose, choisi entre 10 000. Sa tête est de l'or fin de Céphase. Ses cheveux sont souples et noirs comme le corbeau. Ses yeux sont comme ceux des colombes sur des étangs pleins d'eau, lavés dans le lait, se reposant sur les étangs. Ses joues sont comme des vases d'aromates exhalant des parfums. Ses lèvres sont des lys distillant la myrrhe la plus pure. Ses mains sont gracieuses et d'or, et pleines de béryl. Sa poitrine est une tablette d'ivoire sur une pierre de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre posées sur des bases d'or. Sa beauté est celle du Liban, elle excelle comme le cèdre. Sa bouche est pleine de douceur et fait naître les désirs. Tel est mon frère bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Où est allé ton frère bien-aimé, ô toi belle entre toutes les femmes? Où ton frère bien-aimé s'est-il retiré? Et nous le chercherons avec toi.